Slí na nóg. Teach madra. Ní raibh aon teach ag brean, rinne daddy teach dó a réir. Fuair daddy bosca sa siopa agus rinne sé an teach dó. Tá an teach beag go hálan ar fad. Chuig brean a chala ann a réir. Fuair sé arán agus baine ó phól. Chuig sé a chala sa teach an sin. Tuirse. Bhí tuirse ar gach duine sa teach a réir. Bhí tuirse ar iadí agus ar phól mar rinne siad obair sa ghardín. Bhí tuirse ar bhamí agus ar Míle mar rinne siad obair sa chisteann. Thug mamí té álan do gach duine. Chuig gach duine a chala an sin. A thucht hana é. Dairg daddy agus mamí ar a thucht a chlog in é. Dairg Síle agus Pól ar a thucht a chlog freisin. Fuair gach duine bricfeasta álan. Tá sé anna é a chlog. Tá sé anna é a chlog. Ar sa Síle agus Pól. Rith siad amach ar scoil an sin. Cén tám. Cén tám a chuig Pól a chala a réir ar san mótóir le Síle. Chuig sé a chala ar a né a chlog mar a bhí tuirse ar. Cén tám a dairg sé inniu ar a thucht a chlog. Cén tám a chuig sé ar scoil ar a né a chlog ar sa Síle. In am. Áirigh é iadí ar sa Síle. Áirigh agus rith síos go dtí do bhríchfeasta. Cén tám é ar sa daddy. A thucht a chlog ar sa Síle. Dairg daddy síos leis go dtí a bhríchfeasta. Amach leis an sin go dtí an bus. Bhí sé in am. Feol. A bhfuil feol ann don duine inniu ar sa daddy le mamí. Níl ar sa mamí. Cé rachaigh síos go dtí an siopa dom. Rachaigh mise síos ar sa Pól. Rachaigh mise leis ar sa Síle. Chuig siad síos go dtí an siopa agus cheannaigh siad feol don duine. Rinne mamí duine álan an sin. Duine. Seo duine das. Ó féach tá prátaí nua agus feol ar an mórd. Bhí na prátaí sin ag deirí sa ghardín. Cheannaigh Pól agus Síle feol don duine sa siopa. Agus tá cácha millis ar an mórd. Cé a rinne an cácha millis? Mise agus mamí ar sa Síle. Slí na nóg. Teach madra. Ní raibh aon teach ag brean rinne daddy teach dó a réir. Fuair daddy bosca sa siopa agus rinne sé an teach dó. Tá an teach beag go hálan ar fad chuig brean a chala ann a réir. Fuair sé arán agus baine ó phól. Chuig sé a chala sa teach an sin. Teach a réir chala. Tuirse. Bhí tuirse ar gach duine sa teach a réir. Bhí tuirse ar iadí agus ar phól mar rinne siad obair sa ghardín. Bhí tuirse ar bhamí agus ar Míle mar rinne siad obair sa chisteann. Thug mamí té álan do gach duine. Chuig gach duine a chala an sin. Tuirse gach duine. A thucht an é. Dairg daddy agus mamí ar a thucht a chlog in é. Dairg Síle agus Pól ar a thucht a chlog freisin. Fuair gach duine bricfeasta álan. Tá sé an é a chlog. Tá sé an é a chlog ar sa Síle agus Pól. Rith siad amach ar scoil an sin. Dairg, thucht, chlog,
Né. Cén tám. Cén tám a chuig Paul a chola á réir ar sa mótóir le síle, chuig sé a chola ar a 9 mar bhí tuirse air. Cén tám a d'arraigh sé inniu ar a 8 Cén tám a chuig sé ar scoile ar a 9 ar sa síle. Cén tám. In am, airigh a dhearú ar sa síle, airigh agus ris síos go dtí dá bhreich feasta. Cén tám é ar sa daddy, a 8 ar sa síle, d'airigh daddy, síos leis go dtí a bhreich feasta. Amach leis an sin go dtí an bus, bhí sé in am. Airigh, síos, bhreich feasta, leis, in am. Fiol. A bhfuil fiol ann don dunéir inniu ar sa daddy le mami. Níl ar sa mami, cé a rachadh síos go dtí an siopa dom. Rachadh mise síos ar sa Paul, rachadh mise leis ar sa síle. Chuig siad síos go dtí an siopa agus chearraigh siad fiol don dunéir. Rinne mami dunéir allan an sin. Fiol, don, dunéir, rachadh, mise. Dunéir. Seo dunéir das. Ó, feach, tá prátaí nua agus fiol ar an mórt. Bhí na prátaí sin ag daddy sa ghardín. Cheannaigh Paul agus síle fiol don dunéir sa siopa. Agus tá cáca milliis ar an mórt. Cé a rinne an cáca milliis? Mise agus mami ar sa síle. Prátaí, mórt, na, milliis.